Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон цӕттӕ у ног ахуыры азмӕ абитуриенттӕ райсынмӕ. Ам ис дыууӕ хайады. Фарон аз нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой 30 адӕймаджы, фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдонӕй бирӕтӕн кӕронмӕ сӕ бон ахуыр кӕнын не ссис, уымӕн ӕмӕ ныв кӕнынмӕ хъӕуы рӕхсын. Уый Хуыцауӕй дӕтгӕ у, ӕмӕ бирӕтӕм зын фӕкӕсы ӕмӕ сӕ ахуыр уымӕ гӕсгӕ ныууадзынц. Ахуыргӕнӕндоны директор Зассеты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ дӕм ахӕм курдиат куы уа, уӕд хъӕуы хиуыл кусын, ӕмӕ дын уӕд ӕппӕт дӕр бантысдзӕн. Фӕлварӕнтӕ нӕм байдайы августы ссӕдзӕм числойы. Иу къуыри бӕрсӕн байдайынц, вӕййынджы байдайы рисунок, живопись ӕмӕ композицийӕ. Ӕмӕ ма стӕй уырыссагӕй та диктант. Ӕстӕг кӕнӕм. Сӕ документтӕ ӕрбадӕттой фондз адӕймагӕй. Кӕнын кӕй фӕнды, уый ахъуыды кӕнджынис мӕ рӕстӕг ӕркӕсӕнӕй бахӕссын документ дӕр, фӕлӕ ма кӕд искӕмӕн нывтӕ ис, кӕцытӕ скъолайы арӕзтой, уӕд сӕ сӕ бон ӕрбахӕссой, сӕ равдисой, сӕ сӕ дӕсныдзинад аргъ скӕна. Ахуыргӕнӕндоны ахуыры ӕмгъуыд у 4 азы. Уый фӕстӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц республикӕйӕн ӕддейӕ. Ацы аз дӕр рауагъдонтӕй сӕ иу ацыд Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Ацы аз нын ӕртӕ выпускника, один дӕр журналист, фӕлӕ ӕртӕ дӕр дзӕбӕх фесты. Иу таджы сфӕндыди сен йӕ документтӕ Джаджихъа один из лучших факультетов, в общем, отделений живописи. Нывгӕнӕндоны къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны ноджыдӕр керамикӕйы хайад бакӕнын ӕмӕ дзы цы студенттӕ ахуыр кӕной, уыдонӕн амондзысты керамикӕйӕ национ стилы алыхуызон мигӕнӕнтӕ аразын. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.